Жамайка Токонова жана Гүлкайыр Айбаш кызы. Бул эки кыз улууга ийилип, кичүүгө тигилип ырдамакчы. Жамайка Токонова жана Гүлкайыр Айбаш кызы. Бийкештерди бир алды менен колдоп койбойлубу? Өнөрдүгө күрөккө багып чыктым. Өнөк чыкпай балдардан алыс чыктым. Майрамын куттуктап, энелердин майрапамдын обонуна салып чыктым. Майрапамдын обонуна салып чыктым. Кыздар чыкпайт деп айтпа акындардан. Кызык ойлор чыга берет акылмандан. Чабыт бер чыгана элем, эки кызга чачылсын оозубуздан асыл маржан. Чачылсын оозубуздан асыл маржан. Экөөбүз тең аргымакта ярыштайлы. Антпесе келден түшөр арыз кайгы. Эрегишип турушкан арка жакта эркектерден эми биз калышпайлы. Эркектерден эми биз калышпайлы. Чолпонунда элимден жана берген. Чоң жыйынга төгүлөп жага берген. Учугун ары көздөй улап кетчи. Улантсын деп кезегимди сага бердим. Улантсын деп кезегимди сага бердим. Каяктан айтыш болмокчу, жамактың айтып тең бөлбөй. Айтыштын шаңы чыгабы эже, ак калпак кыргыз эл келбей. Экөөбүздү чыкты деп эже, эркектер түйүлүшсүн пелмендей. Кыздарга кызды жупташты элим, бизге бир дагың эркек тең келбей. Жеңишбек Элмир барысын майрапам жалгыз качырчу, айтышта бир даң эр келбей. Таймашып барын жеңели эже, тарууну тоок тергендей. Батыр сынган эрлердин барысын алып түшөлү, Манасты сайкал жеңгендей. Бедер туткан элимсен, меримиң төгүп бер көлдөй. Эки кызың колдоп ал элим, эркектерден кем көрбөй. Убакыт 15 мүнөт бар, учуп кетет бат эле. Өмүрдүн ошол мыйзамы эже, өмүргө өлүм кас эле. Эки кыз чыкты кайтышка, кыз деген элдин наз эле. Кээ бир балдар кыздарды барктап кыздай сыйлабай асылып алат таза эле. Акылдуу чыккан эрлериң кыздардын тагдырын бузуп талкалап, кайра бузулду деп кыздарды өздөрүн коргоп калкалап, ак болуп чыгат бат эле.
ошол эркектерден биз дагы эже козго бойлубу маселе. Bu Jamaikan erkekler de bezelenir. Erkekler bu kabirde mi dese gerek. Başыңды орутқан менен erkeklerin bala beldi katın жолдо деп kete beret. Bala beldi katın жолдо деп kete beret. Kançalık köp bolmasın bilgenimiz. Var bir erkekten gen bir cerimiz. Ançalık erlerde camandava akırın erkek bolat tigenimiz. Akırın erkek bolat tigenimiz. Erimgegi zor eken oylaganga. Erkek baykuş jaralgan bey kordaganga. Biz ayalдар kayaktan jaralmakpız. Erlerdin kabırgası bolboganda. Erlerdin kabırgası bolboganda. Sındasak tilden bütkön keltek durat. Erегişpe yerlerge bersek kuvat. 15 minut sındap alıp ketken menen bizdi sınar artta 15 erkek durat. Bizdi sındar artta 15 erkek. 15 erkek var deysin ece tilingdi tişke takkatıp. 15 yıl alar ırdaştı kızdardın jaman jagın kakşaşıp. Kızdardı göy göy degende ece gözümden turçu jaş taşıp. Anda görgözüp göy göy aytayın ozumdan ırlar aktaşıp. Göçölördü karasan ece jalan kızlar turgan jok kızdarga kızlar çaptaşıp. Erkeke erkek süyöngön karaşpayбы taktaşıp. 15'i birdey gelişsin ece turuştuk berip ırdaymın tuşamıştay aksatı. Karaldım bala belde deyt katı gün ece memle deyt. Anda joptu bereli ece uğuptur emi senemi. Joldo kalgan ayaldar sizge jolbors töröp berebi. Karalbay kalgan kızların kabılan töröp berebi. Ar jerde жүргөн alsızlar arıstan töröp berebi. Biz tigen oşol erkekler başkadan bakıt izdese anda bizge emne geregi. Jetelek bije sizge bugünkü gündün kabarı. Azır kaken akın aytkanday. Art jagынан karasan Argınbaydın ayalı. Mangdayынан karasan Marat Bayken bayağı.
Ayaldı tuğrap erkeklerce al kubattan tayabı. Genilerdin tukumunca ece geyler bilep kalabı. Düşmandar gelse joperçü muştumdar kayda tüyülgön. Mırzalar alsız zamana ece munzar boldu üyülgön. Arak menen pivogo aşkazandar giringen. Kırık çoro patriottor dep kızdarga batır türüngdön. Kırgızmın degen kuru söz ece 40 kız dele korkpay sürünün. Kanç erkek cüret arada ece katındın geypin giyingen. Jigitler jerdesiңер айдасыңар. Жаманда болсо мейле пайдасы бар. Таламыңды талассаң да тунчукпайсың. Кыргыздын жигиттери кайдасыңар. Кыргыздын жигиттери кайдасыңар. Erkekler yesiz dep çoktadın ba. Yesiz kız uşul sözge toktadın ba. Mağızın bilbedin go jigitlerdin. Manaska söz diyet dep korkmadın go. Manaska söz diyet dep korkmadın. Аталап чуркагандар энең деле. Атасыз кулап калар кемең деле. Тоо жүрөктүң эрлери бес болбогондо 90 бала жөн жеринен өлөр беле. 90 бала жөн жеринен өлөр беле. Aldagı sözlörüңdü açıp berem. Erlerdi jaman desen jaşıp kelem. Mıydamı uşul turap bul jaşonun. Mışık mayga jetpey жүрүп сасык деген. Mışık mayga jetpey жүрүп сасык деген. Андай sözlerine toprak sal. Argımaktın arasında koturat var. Gören kız jigitlerdey tengin albay. Gözüngön uçmasa ken osurak çal. Gözüngön uçmasa ken osurak çal. Irlarың boldu başkaça ece ıymanın boldu taptaza. Jaşırıp emne kılamın jaman deyim da jakpasa. Jakşırlar çıkmak ozumdan alar жаздыкты süyüp jatpasa. Jakşı kepten aytmakmın. Genderimdi gazbasa, cerlerimdi satbasa, tenderimdi saktasa. 90 bala so жүрмөк эже тоң жүрөк эрлер атпаса.
Айкөл қалыс манастай bir öden bolu albadı. Söz tiyettep atama kızık boldu ecemdin manastı misal salganı. Caman devey manastı maydalanıp buzuldu urpaktarı baldarı. Meneme sözdü manaska ece tigizip catat baldarey. Barakelде, қолдайлы. Mırzalarga бұл күні мен елең емес манастын эже тарынып жатат арбағы. Bilseniz эже erkektin azır bir ayal erkek onunan. Cesir ayal göböyüp ece cer taybas eken oğunan. Жалғыз жүрөm айгарап эже жакшы эркектин жогуна. Куйкум экен сөзүңүз эже куйгандай бекем маналит. Жарығың айча бол албайт азыр эркектин бары фонарик. Эстүү ырдан ырдачы эже элге тарап кетпесин эфирдин бары санарип. Ошол чалды айтасың эже даратты бузган сөздөрдү давай не будем говорить. Айтқан сөзің себеп беле, қырғыз қызған орыс негір керек беле. Жаман десең біздің өзімізден мырзаларды, башқа өлкө жакшы эркегин берет беле, башқа елдер жакшы эркегин берет беле. Barakelде.